Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige tabi, Diyos marhay na Lunes na pagkaaga. Fetsa 12 kan Agosto 2024 ang pagrespeto migiraray sa lambang saro sa miyembro kan pamilyang nagaantabay sa inman kamong lugar tabi digdi sa Legazpi, Albay District, Daraga, pagtaranan niya tong munisipyo, siyudades, asin probinsya sa laog kan Bicol. Kasabay dyan ang pagpagiromdom sa paghampang niya to kan kasiributan. Ang mahal na amang Diyos dapat permitang enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo ngunyan. Tingog kan banwaan na po, nag-iimbitar na mag-iriba-iba kita. Sundo alas 10:30 ning udto mantang kamo naghanda na siguro ning pangudtuhan diyan sa mga taga Boragwis. Good morning sa Lapu-Lapu, sa Rizal PNR site. Good morning sa Indo dyan, Rawis, San Roque, o dyan sa tuyang barkada kay Madam Pilar Akende. Mga sa diring tao tapa maninin no, Pilar Akende, Gold Street and Good Luck Novelty. Good morning. Katuwang tadyan sa luwas ang News Team and Mega Force Patrol. Chief Jimmy ang nanginginotan dyan, Pading Jimmy, Kumpadreng Al, Kumpadreng Jomar, si Joshua Bino and si Karen Nicole Ala. Sama ni Bella yaon dyan Henry Mata. Sa control technical an sa kuyang pag-iriba sa AM band. Iyan pong nakakadarangog dindong boses mi sa radyo sa inman na lugar digdi sa laog kan Legazpi, Albay, Daraga, asin sa bilog na Kabikolan. Si Chief Tech Ramir Tanay in the house, in flesh and in blood. Sa newsroom, ang mga matitinde. Diretso ang laban, yaon dyan nanginginot si News Director Mardila. Pati naman po si Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, Mary Joy Jarezgo, si Madam Shaleron sa production. Asin tarabang-tabang patsindaman tabi dyan sa social media platform. Sa IT, sa Samuya pong broadcast sa internet worldwide, netwide, yaon po dyan si Jerome Nico Martinez. Ako man po sa indong servidor sa radyo, sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Good morning tabi and welcome na sa programa. Sige tabi, no, standby muna all units. Kukuhaon tayo ng pagkakataon mantang nakakuha kita nin resource person. Mas maray itong igwapo kita nin mga nakakahuro na personalidad na nakakasabot kan mga pangyayari and maintindihan kan komodidad ang gabos sa irarom kan perspektibo kung ano ang espiritu asin mandato kan lay na dapat niya tong maintindihan asin dapat niya tong sunodon dahilan ta kita po pinag-apod na nasa irarom kita kan rule of law. Yan. Kung anong yaon diyan sa lay, iyon sa tuyang dapat na sunodon. Okay. Manungod initabi sa mainit na istorya, rumdum nindo kanakalis na semana, Friday, sa later part kan sa tuyang programang Tingog kan Banwaan, na tukarta itong sumanunungod sa desisyon kan Commission on Audit Manila. Mismong yung Manila na
na ini po tatukaron ta squarely and objectively, taking in consideration ang gabos na applicable laws na tanganing da maafektaran ang merito kan kaso, taking in consideration also yung pigapon niya tong sub judice rule. Okay. Now, duman sa desisyon kan ini po, we will just state facts. Yan. Because ang katotohanan may desisyon ang COA. That is a fact. May desisyon ang COA, manungod ini duman baga sa pinakalaman kan kaso na isinaangat baga kay dating Governor Noel na nagkausa kan pagkadiskwalipikar niya su kandidatura niya na pawarang saysay, na pawarang bisa sa pagkagobernador because of itong so kontrobersiya baga sa paggamit kan pondo kan lokal na gobyerno kan Legazpi na pinagdistribo sa mga sektores arog kan, so in particular so sa mga drivers. That is a fact. Yaon po yan. Katotohanan yan tabi. So, ang desisyon kan COA, Manila mismo, pinagkunyan, pinagpaboran, so desisyon kan COA digdi sa Kabikolan, and it is also on record and a fact na so desisyon kan COA pinagdisalaw so nasabi ng prosedimiento. Como igwanin mga nagkabaralgar na provisiones kan applicable laws. Araw kan so pagbabawal kan COMELEC na maggastos ka kan kwarta kan gobyerno during election period na dainin exemption na kinua sa COMELEC, particular durante kan campaign period. So inuyunan ito kan COA Manila mismo. So decision man kan sa indang regional office digdi sa kunyan, sa Kabikulan. And so COMELEC, igwa man magatabi ning kunyan, igwa man tabi nin decision manungod sa bagay na ayan. So COMELEC Division, COMELEC Anbank, sagkod na nakaabot na nga ni sa Korte Suprema ang kaso. Ngunyan, nakakuha kita ni nakapasalamat kita tinawag kita ning oras sarong abogado si Attorney Ayan Makasinag. Kaulayon ta anon mga implikasyones ka ini without dwelling into the merits of the case, taking in consideration yung sub judice rule. Anon magiging epekto ka ini both parties and yung procedures kaming mahugot kita taking into consideration yung sitwasyon ngunyan sa pagpaluwas na inikan desisyon kan COA. Si Attorney Ayan nasa linya. Attorney Ayan, good morning. Welcome to the show. Salamat sa oras tabi. Maray na agad tabi, Papa P, and sa imong mga paradangog. And actually tabi, bago kita nagtugot, pig-isip ko nang una kung sa COA mismo, kung talagang nagluwas na ang desisyon. Siyempre, difficile man. And na-confirm ko na sa COA website, nagluwas na ang desisyon kang COA. So, ang sa tuyang tutukaron lang digdi, bako ang merito kang kaso, kundi mga issue tabi, Papa P, tungkol sa legal na prosedimiento kang kaso. Opo. So Attorney Ayan, na tama ang pagdanggog ko, klarado daw na opisyalmente iguana on record na desisyon na ipinaluwasan Commission on Audit over. Sa COA website, nagluwas na tabi, naluwas na. Pero base duman sa kuyang hinapot, so desisyon kang COA Manila pinadara lang by way of registered mail sa mga parties. So if ever man, dahil maluya talaga ang pagdalagan kang sa tuyang mga postal services, sigurado dahil pa yan nakakaabot. Okay. So talagang iyan na pag-access kan mga desisyon tabi kan COA, open man yan sa public tabi, Attorney? Iyo tabi. So anyone can access and maaraman on record officialmente ang mga desisyones kan COA.
iyo tabi. Dahil sa rule on transparency, mga arog kaya na desisyon, kukuhanin da yan, pigluluwasin da yan sa website. Oho. So kumbaga pigsunod sumaksim na so the public may know. Iyo po. Opo. And ang desisyon ay na nakaluwas diyan sa sa website ninda iuan so desisyon man na hard copy na makukuaman kan mga ambos partidos. Iyo po, tama po yan. Opo. Pero paminsan madidelay talaga because of iba ang prosedimento pag online, iba man so pagbiyahe kan dokumento ka itong so mga kumbaga snail mail. Tama, tabi. Ayon, oho. So, with this na it is out now in the open online, ano na ang apresasyon kan lay? Official na yan tabi, Attorney Ayan? Actually, that will be an official decision, but insofar sa pag-konfirmar kung iyo yan final and final na ang desisyon, da itabi tamabasi yan duman sa pag-receive kay itong desisyon. Yan. Duman sa registered mail. Okay, sa registered mail. Now, we go on to it na unambitan mo na mabase duman sa pagkakaresibi na. Anong gustong sabihin mo pag na-receive na physicalmente kan ambos partido? So, coupon band mismo. Sabi ka naman, coupon band. Iyo tabi, itong so hard copy, nakalaog yan dyan sa sobre, ipadara kang opisina. So, once na na-receive ito, duman na ma-account to running kang reglementary period. Aha. Duman na ma-aplikar so mga provisionis kanlay sa pag-apresyar kan desisyon na iyan. Iyo po, tama. Oho. Now, itong so pagkaka-access sa online, ano ang epekto man kan? Halimbawa, na-access na, igwaning presumption alay ka na, isinayan kan publiko? Iyo tabi, dahil dahil man pinagbabawal ang pag-kuha o pag-open kaya ng mga araw kaya na desisyon. Opo. Now, Attorney Ayan, please give us a run through what will happen next. Naigwanan din araw kaining sitwasyon tabi. Normally tabi, Pio, ang mga desisyon kang Constitutional Commission, specifically ang COA, is ma-final iyan after 30 days. Dahil sa Constitution mismo, yaon dyan, nakapalaman, as in sa Rules of Court, nakapalaman, na it will only become final and executory after 30 days. Kung daing petisyon na i-file ang imbueltong opisyal o partido. Mm-hmm. No arin mapuon so pagbilang kan 30 dias tangani pag natapos na ito magiging ng final and executory tabi over. From the date na ma-receive kang imbuelto, kung igwang abogado, from the date na ma-receive kang abogado itong desisyon. Oho. Okay. So ang desisyon na yan tabi, it is a fact na may desisyon. Ano po? Base duman sa sinabi sa kuya kang taga-COA na abogado, yaon na sa website. Yan, oho. Okay, now, sain pwede iyan, halimbawa, taigwa kang naunambita na sa laog din 30 dias, kunday mag-aktivar ang partidos, affected parties, sa laog kan reglementary period na yan, day nag-aktivar, di magiging final and executory na. Ngunyan, pag igwaning pwedeng gibuhon, so parties concerned, ano ang available na remedyo susug sa laytabi? Base sa rules of procedure kang COA, ang mga desisyon kang COA, kung maginayan na final, siyempre pwede yan na i-execute. And usually, ma-issue ang COA COA Order of Execution o pigaapod na COE. So, from that date, matao iyan, may prosedimento yan na pigsusunod, itatao duman sa director, ipapa-implement. Then, kung ang public official nakatukaw pa bilang sarong public official, idididak iyan duman sa mga sweldo o sa mga nakukuha niya. Mm-hmm.
Okay, so that is kung daay mag-aktibar so affected party kan adverse decision na yan. Iyo tabi, that's correct. O kung daay mag-aktibar, ma-issue na nin mga orden an court o kaya an COA na i-effectuate na, i-enforce na iyan na decision na iyan. Iyo tabi, normally nag-i-issue iyan ng notice of finality kang decision. Oo. Iyan kung daay mag-aktibar so adversely affected party, ano po? Tama. Oo. Tama po. Okay. Now, kung halimbawa, ano man ang available na remedy ninda so affected party, ano man susug sa lay, ano ang remedy ninda na pwedeng i-avail man na kaning maproteheran man so intereses ninda? Go ahead po, attorney. Duman sa imbuelto na mga public official, ang diretso na pwede nindang gibuon within 30 days mag-file sinda petition for certiorari duman sa Korte Suprema. So, ang petition for certiorari, mapundo iyan sa pagdalagang kang peryodo para maging pinal ang desisyon. Halimbawa, nag-file ang sarong partido ning petition for certiorari, na-receive na din da so kopunban, na yaot so decision mismo, mapundo na so pag dalagan kan kontador na sagkod 30 dias. Iyo tabi. And yan, siyempre, ang desisyon, bako pa yan pinal. Bako yan tabi arog sa mga desisyon kang COMELEC. Na sa COMELEC, if within 5 days na dai mag-issue ki temporary restraining order, injunction, o status quo anti-order, magiging pinal ang desisyon. Bako po arog kayan ang desisyon sa COA. Ano ang diferensya kan desisyon yan kan COA ta pinagasabi mo baga na ibaan ang kulor kumbaga pag-abot sa COMELEC? Dumampa no sa COMELEC, pag within 5 days dai ka nakakuha ki restraining order, itong desisyon pwede mo nang i-implementar. Pero sa COA decision, dai. Gustong sabihin, pag ika nag-apilar, nag-file ka petition for certiorari, dai pwedeng i-implementar ang desisyon. Sagkod na daining decision man, so certiorari. Opo. Yun. Opo. Sagkod na daing desisyon, certiorari, dai mo yan ma-implementar. Okay. Di ining so sa COA, halimbawa nag-file within the reglementary period, dai mo na agad ito pwedeng ma-implementar tabi. Ano po? Dai tabi. Yan. Pero so sa COMELEC, maski Sa nag-file ka, COMELEC, maski nag-file ka, pero dahil ka nakakuha ki TRO, dahil ka nakakuha ang injunction, dahil ka nakakuha ang status quo anti-order, ang desisyon i-implementar. yan. That is the big difference, tabi, Attorney Ayan. Ano po? Iyo tabi. Okay. Now, hypothetically, without referring to any particular case, pag pinag-implementar kan COA ang notice of disallowance, igwa kang naunambitan ka subago baga na may prosedimento kan pagbayad kaan. Ano Iyo po. can you give us a run through? Masabutan mi iyan tabi. Okay, so kung halimbawa naginang pinal, i-assume ta ang desisyon kang COA naginang pinal, ang magiging kaluwasan kaiyan, igwang tulong remedyo ang gobyerno. Ang enot, iyon na pabayadon ang opisyal. Ang pagpabayad kang opisyal, kung iyan nakatukaw pa, pwede yan duman ididak. So kung dai nagpayag, dai nagtugot na didakan siya sa iyang mga nare-receive sa gobyerno, pwedeng i-cite for contempt ang opisyal na iyan. Or an administrative case may be filed against that public official. Ang ikaduhang remedyo kang gobyerno, iyon na itao yan sa Solicitor General. Ang Solicitor General, iyo yan ngunyan ang ma-file ka kaso para bawion itong na-disallow na kwarta. So ang gustong sabihin, civil suit iyan. That's an ordinary civil suit filed by the Solicitor General against the public official na may notice of disallowance. And ang ikatulong remedyo, iyo na i-endorse iyan sa Office of the Ombudsman. Pag endorse ka yan sa Office of the Ombudsman, ang gigibong kang Office of the Ombudsman, ma-file ki administrative or criminal case against
the public official na igwaki notice of disallowance. Sitting or not sitting public official. Sitting or not sitting public official. Opo. So mga beneficiaryos na nakaresibikan pinag-disallow na piso na kinuha ko sa gobyerno, ako halimbawa, kinuha ko so kinuot ko duman sa kaha, piso, tinao ko duman sa kwan, sa amigo ko, dinisallow kan na ni Bunjing, so sa kuyang kuwa. Ano ito sa tinawang ko? Pipir siguro nito. Iuli mo duman sa kaban, tabi attorney? Siyempre, duman sa parte kang na-disallow, siyempre, itatry niya itong kolektahon. Bawiong giraray duman sa tinawan niya. So, bako ang gobyerno ang makuha kaya. So nagtao ang pigmamanduhan na bawion mo ito? Opo. Bawion. Ito kang nagtao. So that is plain, pure, procedural, tabi attorney, ano? Iyo po, iyo po. Oo. So iyo man sa natabian, and ining sa kaso ngunyan, igwa baga kita nin mga nakakapinjente pa sa Korte Suprema. How will this affect both parties, tabi? How will this affect procedurally, tabi? Ma-apekto yan siyempre in both ways. Kung dahil intertwined talaga ang issue. Mhm. So, if ever man na magdesisyon a pabor sa public official duman sa pending niyan, siyempre magagamit ninda itong kuha na ito, ang desisyon. Mhm. And if ever man dai magpabor, siyempre madiretso ang kaso na yan, and the same decision will be issued by the Supreme Court manungod sa kasong iyan. Oho. So both ways, igong perming epekto ining sitwasyon na ini nagpaluwas ng desisyon ng COA. Iyo tabi. Dahil rumdumon tatabi na ang COA is an independent constitutional body. Mhm. Independent Constitutional Commission. Igwaya ng mga poder, may mga powers yan na sinda lang talaga dapat ang nagigibo kayan. But their decision is always subject to the final say kang Korte Suprema. Iyon, po. Attorney, is it safe to say na igwaning fact, igwaning uncontroverted fact na igwang desisyon sa COA Region 5 manungod kay ni? Klarado yan. Opo. Fact iyan, ano? Opo. It is a fact na igwang desisyon so COA Manila manungod sa bagay na yan. Opo. Yan, okay. So, igwa maning decision sa COMELEC, so division and unbank, manungod sa kasong iyan, tabi attorney. Ano po? Opo. Ang mangyayari po kay ni usually sa mga administrative proceedings, ang factual findings kang mga administrative agencies like COA, COMELEC, respetado yan perme kang Korte Suprema. Dahil na yan, pwedeng mahiro except kung igwang grave abuse sa parte kang mga opisinang ini or government entities na ini. And that is procedural again at attorney tabi. Ano po? Procedural po yan. Procedural. Iyan na pagrespetar kang Korte Suprema kan mga desisyones kan institusyones di gobyerno man. Opo. That's a common knowledge and common principle na piga-aradalan kang mga estudyante sa batas. Basic. Basic po yan. Basta po. daing grave abuse. So ang issue dyan is grave abuse. Iyon. Kung inabuso. Kaya nga ni ang petisyon na papasiring sa Korte Suprema sa mga arog kaining kaso is petition for certiorari. Mhm. And usually, ang grounds dyan is grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction. Iyo. Arog yung firme kaya. Kaya yung petition for certiorari. Yan. So, ang petition for certiorari, ang basihan kaan kung inabuso kang nagsurat kang desisyon so sa iyang otoridad, so sa iyang poder, tanganing may maapektaran na persona, araw ka na gustong sabihin ka na attorney. Tama, tabi. And sala, so pag-apresyar kang mga ebidensya. And sala, balisngi, tagilid, so pag-apresyar kang gabos na prosedimento, ebidensyas. Iyo po, tama Iyo. po yan. Uyo masanat tabi, Your Honor, please. Day daw ako makontempt mapreso. Daiman kita nag-discuss sa merits kang kaso kundi sa procedural aspect man lang. And normally sa mga araw ka ini na medyo talagang dapat day kita
mag-diskutir kang pinaka issue manungod dyan. Whether the argument is correct or what, kung ang ebidensya tama o totoo, sala o bako, dahil kita kaiyan pwedeng mag-diskutir. And day kita nagdiskutir, attorney, sa hiling mo? Dahil man kung araw kayo ng konday, ako masimbag na ako yan para sa sako, kundi para yan sa husgado. Ang pigdiskutir talang so procedural aspect ang mga remedyo and ano ang yaon sa batas na mangyayari. Okay. Attorney Tabi, Attorney Ayan, salamat sa oras sa informasyon. Mabuhay ka, Tabi. Thank you, Tabi, Papa P. Thank you so much, Attorney Ayan Makasinag. Nakauro niya tungunyan bilang resource person sa mga istoryangan. And we will be right back. Oras Pilipinas, alas 9:31. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Kaloy ang Desloria, desidido para sa distrito. Ang tuloy na pagbabago na mamati, dapat kang tawo. Mga bagong estratehiya sa pag-uswag kang distrito. Nakabase sa mga prinsipyo, katatagan, inklusibo. Pagiging progresibo, pirning, tapat sa tao. Sa gabos, marhay ang serbisyo. Bigdadangog ang boses kan mga albayano. Magkasararo kita sa mauswag na distrito. Kay balang si Kaloy Loria. Ang kamalig, daragali, gaspi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na magkasararo kita sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano. Ang kamalig, daragali, gaspi, manito para purapo. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Magpadagos ang serbisyo na pinunan. Mabuluson ang burabot, ni kauswagan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, yan si Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, yan si Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, yan si Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, yan si Jessup Salceda. Yan si Jessup Salceda. Yan si Jessup Salceda. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis.
Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na! Asim kilap na ng taba, asim kilap ng pamilya, asim kilig gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Nor! Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok ta na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos, abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon, Kong Jill, siya si Kong Jill, siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids, tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang nakitabang sa mga paraoma, pati sa edukasyon da imo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, paghabot sa pagtabang, gabo sa iya paranday da idyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal, pag-usbong kibanwa sa iyang gigibuhon. Mga pangako niyang dainya bastang papakuon, mga barangay sa iya ay urugma. Kung tatao makita mo talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba ang albay. Governor Rex Lagman, maaasahan. Ito ang dahilan, kaya lamang ang may tapang, pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for Kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema.
ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids! Ang Batang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Unibaga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyunanggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Pion, Sorsogon City, sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Sa Pedor na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatapangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programa sanidad asin pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kon si Sunshine at your service pro, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Day ko lamang nahiling sa finals Jerome kan kinsukat na maagahon man. So France mo da US. Ade. Pero baday na ngunya nag-ibi-ibi si Lebron. Ulok-ulok na siya ngunyan. Siya ang MVP. Yan, kan Olimpiada sa basketball. Daog so France ade kan US, gold sa US sa basketball, na-redeem kan United States of America, US of A, and sa indang corona sa Olimpiada sa kunyan sa basketball men. Pero kita Pilipino, we have something to be proud of, ano? Dakul kitang nasyones baga Jerome na pierdi. Daog tas ibang nasyones sa medal standing.
So Poland gani gay daog ta abantidong nasyon ito. Number 27 na kita sa world ranking, tama ba? Basta naglangkaw na kitang maray because of that gold medals na inani ngunya na Olimpiada. Yan. Kaya congratulations man tabi Naguli na si Carlos Yulo. Dahil paano siya baga so flag bearer kan Pilipinas sa closing ceremonies. Hilingon ta pag uli kung ano na sumangyari sa indabuda sa familia. Pero kuha na ito, sarado na baga itong kabtang maray na agatabi sa imo kapwad kuing espeho diyan sa Kulyat Candaraga. Yan. Maray na agatabi. Pati naman sa mga paraan tabay ta diyan sa indong barangay hall sa Kulyat Candaraga. Pati digdi sa kunyan sa may puting daga. Ito ay ng barangay niyan 13 iyan. Diyan sa may Marquez o diyan sa may Esteves baga. Diyan sa may pasiring sa Bali Suites. Yan. Pasiring diyan, mga lugar naan. Pati digdi sa may ining Esteves Hospital baga, so basketball court yan sa barangay hilo. Anong barangay yan? Diyan sa Marquez ba yan? 13. Maray na aga tabi sa ito. Mga nakaantabay yan sa kunyan. Sa DCGB sa indang barangay hall. Gulpiso na dismayo kang kunyan. Kan opening kan ibalong. 30 kayo dito mahigit. So pinag-aktibaran kan PSO boda kang kunyan, kan City Health Office. Mainiton man kaya ito tabi. Good morning kay Sir Bert Borja. Yan, sa tuyang barkada. Ay, dating kinatawan niyan si Sir Bert Borja, kan Tercer Distrito Canalbay. Ngunyan yaon sa Kapitolyo, sa mga ayudantes kan gobernador, ni Governor Attorney Grex. Dati man na vice alkalde kan Pulangi yan. Buda nagkaput manin renda de gobyerno bilang alkalde yan sa Pulangi. Ining immediate years ago pa lang tabi yan. Ray na agad tabi sa imo Sir Bert Borja. Yan. Congratulations sa tuyang mga Olympians. Thanks for the medals and representation para sa Pilipinas. Aram nindo talaga tabi iyan akuan. Bago kita mag-shift sa iba pang tema na unang tama sa ng Olimpiada, mas maray talagang tawan taning nagkakanigong onra ining mga Olympic athletes niya to na nagpartisipar sa Olympics, nakakuha maning medalya o dai. Iyan po an sa indang piglalaban kaan o tronta naman bako sa dirinindang economic gains and personal fame. Bako ang piglalaban nila bakong personal gain as in bakong personal economic gains. Yan, bakong personal fame, bakong kunyan bakong economic fame. Ano gusto sabihin tang bakong personal fame? Yan. Ehemplo ta si Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao baga professional na boksyador. Yan. Pag minalabanan sa international competition, bako man Pilipinas ang representar niya, kundi subuhay niya personalmente so karera niya as a professional boxer. Kumbaga, kung sa tuyang pag-iisipon, ang nangyayari is secondary na sana so pagiging Pilipino niya. Secondary na sana. Tayan bagang kawat kan boxing na yan na manlain-lain na division sa boxing sa kinaban na may mga nanggagarana. Bako man Olimpiada ang piglalaban ninda, kundi ang piglalabanan ninda gariman sa nabagabulang. Yan. So mga managers kan mga boksyadores sa bilog na kinaban, naghororon, ilaban ko ngay subata ko sa bata mo.
Tapos ang paghuro na dyan, gura ano ang posta mo? Gura anong gaganahon kan sa kuyang boksador? Gura ano man ang gaganahon ka na pirding boksador? Gura ano man ang kita ta sa pay-per-view? Yan ang piguro na dyan. It's not na ang piguro na, bako ang piguro na ipipresentar ta, i-representar ta so Pilipinas bako. Kundi suganan siya ninda economically, and suganan siya ninda personal fame. Kaya baga pag minaboxing, dahil man baga minalibot duman sa kung sa ina lugar na bigbabandera ang Pilipinas, so watawat niya to, so bandera, dahil man, ibiburog taksa na dyan sa uniform baga nga ni, garo dekorasyon. Tampig labanan dyan, kwarta mo the fame. Secondary na sana, so pagiging Pilipino or kung anong nasyon. Not unlike sa Olimpiada na pinaghururunan dyan, is itong suondra talaga na ititao para sa nasyon Pilipinas. Daining ipig o-offer sa Olimpiada mismo na uni sa mga manggana, uni ang premyo mo kwarta, igwa kaning bako. Ang pig-o-offer baga gintong medalya token. So monetary consideration, minahali na sana officialmente sanction kan gobyerno tan pigrepresentar ninda Pilipinas. Yan. Duman ba kay Manny Pacquiao? Day ka mong nareparo. Ang gobyerno baga, day minataonin kwartang milyones kay Manny Pacquiao. Igo na ka mong narumduman. I for one, pardon my ignorance, day kung naisya na. So gobyerno nag-alokar ning kwarta, tinao kay Manny Pacquiao, tanangga na siya sa iyang ultimong laban. Day baga, tabako man Pilipinas o pigrepresentar niya, subuhay niyan, pigrepresentar niya. May ganansya siya, saya man ito papakinabangan so milyones dollars niyang giganahan sa mga boxing events. O ining mga Olympians, talagang titawan niya ng gobyerno because it is sanctioned by the government. Tan ipiglalaban ninda, Pilipinas talaga. Bandera kang Pilipinas, ang pigwawagayway ninda sa opening pa sa natabi. Yan. Okay, si Pacquiao baga pag malaban dahil niya mabaga pigbibit-bit sa bandera na may flagpole. Mambaga, iyan po ang pagkakaiba. Kaya dapat lang natawan ning ondra na mga mga Olympic athletes niya to. Kung igwa nga ni sananin ralaban sa pagsarakat sa flagpole, gana na ang Pilipinas. Ito bagang so para tukdo, taga Batanes ito, Chief Tech, matibay man si Madam. Ito dapat tawanin ko ang kumbaga ililaban niya talaga ang Pilipinas. Chief Tech Ramir? Isakat mo sakaton mo ang flagpole tanganing so lubid na maitaas kan bandera, maikauwing mo duman sa pinakapuro. O babae pati ito, taga Batanes. Yan na ang mga simbolismo. Buwan ng wika ngayon, Chief Tech Ramir. Agosto. Yeah. Dapat nananagalog tayo. Nanagalig. Huwag ka ngayang managalig. Madinig ka ng urig, masipig. Ano man, hain na ka mo sa mga parantabay, taday na naman ka mo nagkaparamdam. Yaraon sinda, pero iuruga kan mag-text. Good morning dyan, good morning tabi dyan sa Indogabos. Sabi ni Kagawad Kapwad Espejo, salamat at fiber wifi internet connections. Continue na ang sideline. Ay, mapakonektar ka manin mga wifi. Luis Espejo is the name. Kontakon lang nindo, Kagawad Luis Espejo. Diyan sa Daraga, sa Kulyat. Yan, Kapwad Luis Kuing Espejo. Yan. Tanganing konektado ka mo tulos. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así. Uy, good day, Sir Pio. By midbid po akong taga City Health. Sabi ni 8412,
may midbida siyang taga City Health, sabi niya, kadaklanda ka itong nadismayo sa parada, dahil nangudto ta before lunch, pig-require na sinakan school ninda na magduman sa venue. Kaya sa iba, dahil na nakapangudto buda si iba man, na dehydrate ta dahil nagbalon kitubig. So next time, alam na nila dapat ang preparasyon bago magpadara, lalo na mainit ang panahon. Very basic naman lang yan Very basic, instruksyonan na magduman before lunch, kay puan, pagkaunon mo suaki mo. O taraman kan administrador kan school, magkaraon bago magduman, balon ng tubig. Very basic. Dahil ang parasulan, very basic lang. So, tabi ha, yugon man ang gadi, ang dipisil ko na itinaraman, magbaralong ka mo ng tubig ha, buda magkaon mo na. Ay talagang dipisil yan. Irak man kaso mga nag-address, 30 mahigit. Gayod, more or less. Sa hiling mo, Chief Tech? Hiling nga daw ang minutero. Sige. Si may mabarita mo ng alas 10. We will be right back. Kaloy ang Desloria, desidido para sa distrito. Ang tuloy na pagbabago na mamati, dapat kang tawo. Mga bagong estratehiya sa pag-uswag ang distrito. Nakabase sa mga prinsipyo, katatagan, inklusibo. Pagiging progresibo, pirming, tapat sa tao. Sa gabos, marhay ang serbisyo. Bigdadangog ang boses kan mga albayano. Magkasararo kita sa mauswag na distrito. Kay balang si Kaloy Loria. Ang kamadig, daragali, gaspi, manito para purapu. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na magkasararo kita sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano. Ang kamadig, daragali, gaspi, manito para purapu. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng complete application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika-ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga parao matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-araw
arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw! Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nanindugan ang Armed Forces of the Philippines na magpapadagos ang regular nindang pagpapatrolya sa Baho di Masinloc. Sa ibong ini kan ginibukan China kan August 8 na nagpabuwi nin flares sa pigaagihan kan eroplano kan Philippine Air Force na nagakondukta nin security operations sa laog kan Philippine Maritime Zone. Sigun kay AFP spokesperson Colonel Francela Margareta Padilla, day matatanyog anak kan peligrosong lakdang kan China ang paninugan kan Fuerzas Armadas na depensahan asin ibusol ang diretso kan nasyon sa nasabing lugar basado naman sa international law, partikular na ang United Nations Convention on the Law of the Sea asin ang Chicago Convention. Enot ng kinondenar kan AFP ang pagpalayog nin duwang aircraft kan People's Liberation Army Air Force sa Baho di Masinloc kasabay kan pigibong rutina maritime patrol kan Philippine Air Force sa lugar. Sigun sa AFP, ang siring na aksyon, malinaw na pakikiaram sa legal na flight operation sa laog kan teritoryo kan Pilipinas na nagbayular sa international law as in regulation sa safety of aviation. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin, Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid, it's liver or lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata, ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas, ang ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang angat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Banwaan. Pio Fernandez. Sabi kan sa tuyang barkada si Sir Dex Balala. Maray na aga po, Sir Idol Pio.
listening man hale digdi sa puro-puro kang Pilipinas. Duman siya sa may punyana, sa may itaaso na kang Pilipinas. Uyugod mo. Sa inanganing lugar nido tabi, Sir Dex, ya. Maray naga tabi dyan da sa mga taga-Pilar kan Sorsogon, sa barangay Inang, buda sityo Orahan kan Saknangan, Familia Balala. Special mention da sa iyang the best na ama, si June Balala. Ingat da tabi, Sindagabos. Sige, Sir Dex, good morning tabi sa mo. Sa inanganang lugar mo dyan sa Nortecan Luzon. Chief Jimmy Compadre, good morning. Yes, so salamat. Good morning sa tuyang tagantabay si amigo tang Albernon Cabrera dyan sa Syudad Canligao. Oho, good morning kay sir. Pade, good morning sa pagkantabay. Thank you so much. May understand to tabi pade sa mga dagdag niya tong bareta, kinonfirmar na tabi pade ni Mayor Alan Arandia kan Piodoran naan sayang esposa Banji Arandia ani sa salida niya sa pwesto 2025 bilang mayor digdi sa Banwaan kan Piodoran. O di malawasan na siyang magiging driver na sana. Baga mo na. Tayo wag sa tarabon niya ma. Ina-drive ko na sa nang si Mrs. Driver siya. Susog sa alkalde tapos naan sayang turno tabi pa de. Opo. Sa ngunyan dahil paman siya kanunong plano, pero itong paging driver, amo na to. Diretso na dito. Diretso na ito. Bibindisyon na siya nasyakaan. Ang sentro na kan siyang totoo na nin atensyon tabi pa di sa mga maabot na daw. Ayun ang kandidatura kan sa iyang mahal na esposa. Si Madam Banji Arandia. Madam Vanji Arandia, so esposa ni Mayor Alan, iyon ang itutuon niya pagkalkalde. Yan, di fight na. Nagapuro na tabi pa di habang paranian September, nagapuro na. Yung karayaan pa para di tangon yan pa sana na edukartan ng publiko. Sisay mga pagpipilian. Ali mismo sa saindang mga ngimot pati dahil kita nagaparabareta na dahil ki informasyon o ali konfirmasyon ali sa sainda. Budat importante na pignya ngaranan ta. Correct. Tawo nakakasabot dapat. Pagka-pronouncer, perang minuto, on air tolo si Kong Salceda, si Juan Miguel Salceda. Matik baga, tingog kan banwaan, bako? Oo, mati tolos, nakipamahaw duman sa natunogan ko, may nag-informer sa tuning ngayon, nagpamahaw ngayon si Juan Miguel Salceda, talagan baga ako sa phone kan bukid. Ay, Diyos kong gulping pagkaon tabi pa de. Yung masanang tuyo mo pa de, kumpadre, walang iya ka. Yung sa tuyo mo. Dahil naman nga ako nakipangautan, nakapamahaw na ako, wala naman, gurang nakita pa de, bako naman makikao. Ngunyan, dahil pa man, si mga man, na naman informasyon, unin na nahiya si Adrian Salceda. Dalaganon ko naman. Unboss interview. Matik. Konfirmado, amo na. Yan. Duwa na, tulo na, unin na sa Piodoran. So, ngunyan, sa Piodoran, iyo pa sana nagpapaluwas ki konfirmasyon. Vice Mayor, dahil pa manin pigtaram si Mayor Alan Arandia. Dangugunta. Sige. Sa kuyang agum na yung masalin. Konfirmasyon na po yan ni Mayor na si Mayor si esposa mo, Banji. Yan na malaban bilang Mayor. Ayun, talaga. Siya na talaga ang sa kuyang kasalida. Okay, so anong chansa? Dahil tapos naharap. Sala man sapot ko, nasala ko naman. Buat tatambudan pa sana. Dahil tapanganing aram kisay kalaban. Walang iyak. Sala. Nasala. Ganyan, mga man si Henry Calliope, former mayor. Yan. Amo man, nag-confirmar naman tabi pa de. Mayor. Mayor siya. Vice Mayor siya. Bako kay Arandia. Basta ba Vice Mayor siya? A certain apelyidong gurat punong barangay Dakan Karatagan. Pero dahil pa man niya ito ini nakakahoron personal like ko ini Midbid. A certain gurat da. Pero dahil pa man kikuan na deklarasyon talaga opisyalmente. Giri yun parang general yata yan? Bagang amo. So agum. Agum kan general. Yan. Ay taga Karatagan.
Karatagan Piodoran. Pwedeng duman magbay si Henry Calliope. Si Henry Calliope. Yung karahayang kang ngingaranan. Kwentas klara sa publiko, bako. Pero pagkatapos ka ni magkapail sinda, wala na digdig kay mga ngaran-ngaran. Aday na. Balik kita sa normal. Magnus-nus sinda kay kung kontrata. Ano na si Jing Redrico Suwas? Baga si Janjan. Yan, Trinidad. Yun na. Alkalde man ito. Mati na ito, nag-confirmar na ito. Yan na baga, nagadalaga na. Sige. Si amiga mong Jing Redrico kagawa dati, hindi ko nanuhin dahil plano ini. Babae na ka mabaknit naan. Yuraga dito sa imo. Bala man siya kang buhay niya. So, aros iyo na yan tabi pa di gayo dan sa Piodoran, wanon maning kaso. And ang mga nagaluwa, sa mo na yan tabi pa de? Pero ang pinakadakula talaga is ining sulaban sa third. Congressman Didi versus Adrian. Congressman Didi, dahil pa si ayun na, wanon man ining duwa, wala man ibang nagaluwas. So, mga rin, kuhan taman kung ano man mga pronouncement ni Congressman Fernando Didi Cabre, that's natural. Iba man itong mga kwansa na, unofficial, pero mas maray na itong nagtataram hali mismo sa ng mga ngimot. Si Mayor Itay, nakahurong ko one time. By the way, si Henry Calliope, itinaas na ini ni Mayor Tainando Gonzales ang kamot. Itinaas na ni Mayor Itay, si Henry Calliope. And nakahurong ko man one time si Mayor Itay Nando Canliao, binuhay ngayon ni Dapio, so political adrenaline ko. Uyugon mo. Mas kitara mo ngayon sa radyo. Di alive siya ngayon. Alive na, binuhay nga ni Dapio. So, adrenaline ko. Kan mga pangyayaring iningunyan digli sa 3rd District. Yan ang barita. Bunda sa Ligaw. Adrenaline gland. Yan, adrenaline. Iyo, tinaram ni Mayor. Nagpapasirin ko dyan, tabi. Without your knowing, your honor, Pading Jimmy. Aram ko yan. Demonyo ka. Aram ko, ikaw kajiging pinagakuan. Piga pasyaran kayo na baritang piga konfirmar. Lagpitaon ta ka. Jimmy na salita, din si Jimmy nyo. Pading Jimmy na salita. Ali yan sa 3rd District. Piodoran. So, esposa ni Mayor Alan ang itutuon niya, konfirmado. Nakahurun man ini ni Pading Jimmy several weeks ago, iyon na so nagbutang istorya, ngunyan pig-confirmar na. And sabi nga ni Kaito, so inisal na pakikihuro ni Jimmy, mga pakuro-konsolo, sabi ni Mayor Alan, driver na sana ngay ako, Jimmy, kansa ko yung agom. Pag maging alkalde, yun man. Sige. Pading Jomar, good morning man dyan sa first. What's happening, tabi? Salamat, Pading Pio. Good morning sa mga parantabay. Aldaw ngunya na Lunes, pero Linggo ngunya ng kabataan. Aha, yan. Aldaw pero Linggo. Aldaw na Lunes, pero Linggo. Linggo salbay ka. Ng kabataan. At dahil anta Linggo kang kabataan ngunyan, Pading Pio, iko ang aktibidad ang SK kan Tabaco City. Anong apelyido kan SK kan Tabaco? Secret. Lako ka. Sige. Laro sa aktibidad din sa ining art trade fair na namumugtaktig di sa City Plaza kan Tabaco, kung sa indakuldigdig mga naka-display na mga art products, arukan mga ginansilyo, mga pandekorasyon, stickers, di bukan mga kabataan. Sarong simana ini, talinggo mananggad, 1 week, na matiner inidigde. And so sabi mong kung anong apelyido kang SK Federation President, anak ko na taga-ruma, pa-picture mo na. Ma-picture mo na da. Bakit na?
Di pisilong pagdakulo na cellphone, dakulo na pitik. Umiba ka dyan sa retratong damong kugka. Hindi pwede saan mga yaon dyan. Maluwas ako kay ni Lolo. Lolo ng, bakong linggo ng kabataan. Lolo ng kabataan. Good morning kay Pading Peter na Ensisa. Jerome Dad. Sige. Ano na. Mhm. Ano na. Apo doon tala si Kagawad Beans. Ano nga na ipilido kayo ni Pading Piyong? Damong Pading kugka. Piyong. Bien! Ano apelyido nga ni Kagawad Beans? Ang takuyang ka-apelyido, si Kagawad Beans Bien, at Kipadirect President, apot kan mga aktibidad ng dangon niya na linggo ng kabataan, at apuera kayo ng trade fair, kaya aram ko, igwapa yung sindang iba. Kagawad Beans, nasa ibong na linya si Pio Fernandez, live kita sa DCGB, WGB, Facebook, and YouTube. Hello po. Yes, Kagawad. Good morning pa. Good morning po, Tabi Kagawad. So, sa arong simana aktibidades, paano Tabi Kagawad dyan sa indong mga aktibidad na yan, over? Yes po. Opo, dahil po na mga offer na mga programa si Local Youth Development Office together with the different offices po sa LGU like Gender and Development and Sangguniang Kabataan Federation sa office po. Iyo, Tabi. Ining pagkatapos kang sarong simana, anong plano mo, Tabi, bilang representante sa konseho diyan sa City Sanggunian na tanganing makuan pa madagdagan yung para sa protection and ma-uplift yung sector kan mga jóvenes diyan, Tabi, Councilor? Go ahead po. Apo. Actually po sa ngunyan may mga nakapending po kitang mga pasa sa Sanggunian, arog po kang nakaagi. Sadyang day ko po na ituloy sa kong committee hearing ta ako po naghilang. Nagpasa po kita king ordinansa na tinabangan man po kita kan DILG Tabaco na headed by Sir Elmer Villanueva na kumbaga pag-recognisar kang August 12 bilang Tabaco City Youth Day. Pero tig-isipan mi po na bako lang gibuhon na August 12 ang Tabaco City Youth Day, kundi gibuhon ang August bilang Tabaco City Youth Month. Aha, yun. Okay. Kumbaga bilog na bulan na lugod, Tabi, Kagawad bien, magayon. Now, ano ang siling mo sa na tsansa na maipasarian yan sa Sanggunian Panlusod? Go ahead po, Tabi. Ako po, kumpiyansa man po ako, kampante man ako na may ipapasa ining ordinansa sa tabang man kan mga miyembros kan Sangguniang Panlungsod. Taram ko po, bulahos man po ang sa indang suporta sa kabataan. Nahiling ko po sa mga aktibidades kang kabataan ngunyan, yao man po ang mga miyembro kang Sangguniang Panlungsod para magsuporta, as in magduman sa mga aktibidades ni bilang Sangguniang Kabataan. To be honest po, pero kami naghihirilingan kapag may mga imbitasyon po ang mga Sangguniang Kabataan. Sa paagi po kansay ng presensya, namamati ko na very supportive sinda sa muya. As in, siyempre, ako po bilang nagtutukaw sa Sangguniang Panlungsod, nahiling ko man po na they are willing to teach me kung ano sa mga necessaryong kaipuan kung maukudan bilang sarong representante kang kabataan sa Sangguniang Panlungsod. Opo. Diyan sa mga aktibidades ngunyan, balikan ta sa aktibidades ngunyan, ano ang mga sample diyan kan activities, Tabi Kagawad? Ngunyan po, tigpunan po si Art Trade Fair and man po kitang empowerment through advocacy, a call for change. Video advocacy making contest po ini na sa pamamayokan Local Youth Development Office, siyempre supported by our very ever supportive City Mayor Quezal Lagman Mayor Quezal Borse Lagman, and igwaman po kita na Give Love, Share Blood, a blood donation drive na gigibuhon man po sa second floor conference hall kan Tabaco City sa August 15. And igwaman po kita linig asin tanom kabataan para sa kalikasan na saro man pong mandato sa gabos na Sangguniang Kabataan na makisumaro sa pagmantener king kalinigan sa muyang komunidad. And de pa po duman nagtatapos sa igwa pa po kita na last but not the least kundi ang hanap trabaho a job recruitment activity together with
Public Employment Safety Office and Epson Company po na matauman king job opportunities sa mga kabataan kat tabako. Ngunyan man po iyan na August 15, alas 8 hanggang alas 4 ng hapon sa Tabaco City Plaza Kiosk. So ito po si mga nakalinya, ito po sa pang city level na mga programa proposed by the Local Youth Development Office, pero sa mga kanya-kanya pong komunidad ang Sangguniang Kabataan, dahil po na mga programa. Iyo. Mensahe mo tabi, mensahe mo ngunyan na linggo ng kabataan. Go ahead tabi. Sa Roman lang po ang mensahe ko, kaiba ang City Mayor kang Tabaco, the ever supportive City Mayor kay Salagman Luis Trona. Nakulaon po ang pasasalamat mi na yaon ang sa iyang suporta sa Muya, and siyempre ang Sangguniang Panlungsod na headed by City Vice Mayor Nestor San Pablo and ang mga kairibahan na City Councilors, no. Ang mensahe ko po sa Gabos na sa tuya pong suportaran ang mga aktibidades kang kabataan. Siyempre, bako man lang po ngunyan so usual na Sangguniang Kabataan ang nagtuturukaw. Dakol po kami mga creative ideas na muyami man na maimok na sa samuya mga komunidad as hindi sa syudad ng tunay na pagkamuon. Kaya hagad ko po, bako man lang po ini ang selebrasyon kan Linggo ng Kabataan, bako lang po selebrasyon kang kabataan, kundi mga selebrasyon po ini ka mga young at heart na mga presidentes, bako lang kan syudad ng tunay na pagkamuon, kundi sa bilog na Albay. Kami po nagtutubod na ang suporta po kan lambang sektor sa mga aktibidades kang kabataan. Dakulaon pong onra sa Muya para kami po magpadago sa samuyang pagtaong serbisyo sa lambang saro. Okay. So ito po, yun man lang po ito ang mensahe ko. Hagad mi ang bilog na suporta as in dalawon ta ang art trade fair na 1 week digdi sa Tabaco City Plaza. Salamat kagawad Vince tabi. Thank you, ma'am po. Okay. Thank you very much, SK Federation President Vince Bien. Nagigiraba ako pag banggit ko ang apelyido pa din. Pigdadanggog ko, aram ko kung si sa mga nagtuturo. Aram ko kung si sa So yun pa rin, kung dadangugunta sa mga sinarabi ni Kagawad Bien, dainan nakapako sa sports ang aktibidad. Totoo. Dati ba ito? Basketball sa ng basketball? Basketball. Sa sinabi, anong activity ninyo? Basketball. Yun na yan. Ngunyan day na. Okay. Although dahil man hinali ang basketball, ang SK Manggiraray, nag-sponsor kan mga pakawat, tigdi kan mga nakaaging bulan. So, SK Olympics, basketball yun, and volleyball. Then, dakul pa sila mga aktibidad na bako na sana sa sport. Yan. Sige. Para sa upliftment naman kan sa mga kabataan. So, tama ito sinabi niya sa mga kabataan diyan, mga mahilig-hilig sa mga mga napodkan so cosplay. Sa mga mahilig sa mga characters. Stickers, undigdi character, arani undigdi sa mga mahilig sa dekorasyon, mga po ni ornaments ni mga porcelas, mga kulintas, mga mga adorno. Mga adorno. Gibo kan mga kabataan, mga aki-aki sa nagkikiribo kay ni. Ano yung display na mababakal tabi nindo sa barato sa ng presyo. Okay, sige. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat kan sa idong paginanyog, mahal na Diyos ang magbantay. Day maghali tulos na masunod si News Direct Mar. Ako man po si Pio Fernandez. Good morning. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.